propoz Bondie ar twa? Le Psaume 46, verset 2, parol Bondie dir nou, Dieu est pour nous un refuge, un appui et un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Mo anvi invit zot pou lir li dan laversion kreol. Li dir koumsa, Bondie limem nou protekter, lasours nou lafors. Kan difikilte pe kraze partou, li touzour la pou ed nou. Chers amis, bann garson de Kore, loter de sa psom la, ti temwin d'enn boulversman lor later. Zot papa finn mor anglouti anba later. Zot reskape, zot temwagne d'enn sovetaz ki sa Bondie la inn fer pou zot. Kouma sa Bondie la, enn kestion ki mo anvi aborde avek zot pandan enn laps de tan ki nou pou pase ansam, kouma sa Bondie la, li kav enn refiz, li kav enn landrwa kot so bann zanfan pe pran enn poz. Nou koumanse par definir, ebien, enn refiz, ki ete sa? Enn landrwa pou kapav, ebien, se proteze. Sa mo la, li enn plas kot bann dimoun galoupe sove pou rod enn landrwa sir. Alor, ena enn orizinn etimolozik dan sa mo la, li kapav enn azil, enn landrwa pou galoupe, pou kapav repouse enn simin. Epi, dan Labib, bann lie de refiz ti dan lotel di sanktier e osi kot enn vil spesial ki ti dezigne pou kouma enn drwa, ebien, enn landrwa de refiz pou tou dimoun. Chers amis, enn landrwa fasil pou zwenn kan ou ena an danze, kan ou dan difikilte. Dan lemond grek antik mem, aster li difisil pou gagn sa parski, ebien, kan ou dan ou problem personel, kan ou dan ou problem kot ou ete, pe inport mem o nivo de lasosiete, ki landrwa nou bizin ale. Dan sanktier osi, ti enn landrwa pou kapav, ebien, se kase, se proteze, ebien, dan Lansien Testaman, alor bann refiz ek azil ti enn lespas inviolab. Chers amis, bann garson Kore, loter de sa psom 46 la, pourswiv an deklaran ki Bondie osi, li enn apwi. Alor, Bondie enn apwi, savedir enn pwisans, enn lafors kan nou afebli, enn soutien kan nou pre pou tonbe ou mem pre pou mor. Alor, plis ankor, sa Bondie la, li enn sekour, kar li ed nou, li kav asist nou kot nou ena bann moman ou bann sitiasion presant ki parfwa sibmerz nou. Bref, nou kapav dir, atraver se text, loter pe met laksan lor bann karakteristik Bondie ki touzour prezan kan nou bizin li. Kan nou bizin sa Bondie la, li touzour la. Li ekout nou. Epi li kapav touzour vini a nou sekour. Me Bondie, li oule ki nou pran li kouma nou kamarad, notre ami intime, pa zis enn larou de sekour ou selman dan sezon de pli. Li enn Bondie a tou moman, li. E li enn Bondie ki anvi intervenir dan nou lavi. Zot kone, a lepok de la kolonizasion dan bann zil antiyez, pou kapav prezerve bann siklonn klas 3, klas 4, ebien, bann zom, bann madam ek bann zanfan ti refizie kot enn lakaz divan. Alor, bann batiman ki ti fabrike ek enn gros pier, bien taye, ti ena zis enn sel laport. Insi, tou bann dimoun ki refizie, ki vinn, ki rantre ladan, zot ti ena lavi sov. Alor, seki Labib la pe dir nou, enn refiz la, li ena de signifikasion. E mo ti anvi partaz avek zot tre vit sa de signifikasion la. Premierman, Bondie, enn refiz, kouma nou dir li an franse, kan bann moman katastrofik vini, ebien, ninport ki dimoun ki pe rod vinn kot zot, ki pe rod fer zot dimal, li pou trouv so sekirite ar sa Bondie la. Li pa bizin fer okenn traka, okenn maler pa pou tom lor li. Parski sa Bondie la, li ena enn proteksion, li ena enn lafors pou kapav, ebien, sov nou dan bann maler. Sa Bondie ki pe protez li la, li enn Bondie invizib. Pa kone kot li sorti, pa kone kouma li protez sa bann dimoun la. Ebien, chers amis, koumadir li introuvab, li inategnab, pa kapav fer nanye kont li, enn Bondie redoutab, enn Bondie pwisan. Ou kapav fer fas a enn ninport kel sitiasion konplike. Enn dimoun ki pe rod fer ou dimal, kapav mem enn sousi sante, ou fek perdi, kapav enn dimoun ki ou kontan, kapav enn paran, kapav enn zanfan, enn frer, enn ser, enn dimoun dan lafami, ou bizin raple selman ki sa Bondie la, li enn refiz, enn azil, enn kasiet, enn lakaz pou sap divan e enn soutien ki zame abandonn ou. Alor sa Bondie la, li osi enn refiz, parski li apez bann tanpet, li rekonfort bann seki feb, li konsol bann seki akable. Alor, mo pa kone dan kel sitiasion ou pe trouv ou an set instan, an se moman presi. Me sa Bondie la, li fer enn sekirite, enn lasirans, tou seki mem dan bann peti insidan, li fer enn peti gratinir ki kapav atenn nou, ebien, pa kouma enn lasirans kan ou ena enn loto, ou fini pran enn asirans tou risk, me selman kan ena bann gran dega ki ou pou gagn enn ranbourseman, me avek tou bann peti gratinir, ou pa pou gagn li. Me avek Bondie, chers amis, ou rasire vreman a 100 % a ninport kel gratinir. Alor, premierman, donk, ebien, sa Bondie la, li enn refiz kan bann moman difisil pe vini. Amen. Dezieman, mo anvi partaz avek zot tre vit. Sa Bondie la osi, li enn lie douye kot nou kapav restor nou, kot nou kapav pwize enn lafors kan nou fatige. Savedir sa Bondie la, pa selman devan bann moman difisil, pa selman devan bann moman katastrofik, me kan nou afebli, kan nou pas dan difikilte, kan nou pe santi ni, koumadir, nou bateri li aplat, sa Bondie la, li la, kan nou fatige. E ou kapav et fatige an se moman presi, me mo anvi rapel ou ki ena enn Bondie ki kapav redonn ou lafors, ki kapav restor ou, ki kapav, ebien, permet ou retrouv lafors pou ki ou kapav kontign lesemin. Alor, an plis de sa, de seki li enn refiz, enn azil, enn espas pou, ebien, kapav permet nou pran poz, enn sekirite kot nou kapav et an tet e alatet avek li, savedir an tet a tet, an fas a fas. Pa bliye, chers amis, ki sa Bondie la, sa Bondie la, li osi, ebien, enn oasis de sours, kot kan nou swaf, kan nou anvi bwar, kan nou anvi bwar delo, ebien, li kapav, ebien, etanse a nou swaf. Kan nou gagn fin, kan nou anvi manze, ebien, li ena bann provizion sifizant pou permet nou gagn lafors pou ki nou avanse. E tou sela a tou moman, a ninport kel landrwa. Souvan defwa, nou repros sa Bondie la. Nou dir, ebien, kifer Bondie fer mwa traverse par sa bann moman la? Nou ankoler mem parfwa kont li. Kan tou zafer pa deroule selon seki nou anvi, parfwa nou dekouraze fasilman. Parfwa, ebien, nou anvi fer enn demi-tour parski, ebien, nou fatige e parfwa mem nou anvi ki, ebien, nou pa pou avanse avek sa Bondie la. Rapel zot, Zezi osi lor later, ebien, li finn pas osi par enn zeprev. Kan li priye dan zardin de Getsemane, li ti fer enn lapriyer, alor ki li ti angwase, anvayi par tou bann santiman imin devan lamor. Li ti pret pou lamor, li ti ena laposibilite dabandone. Me dan so lapriyer, rapel zot, li ti dir, "Toutefwa, ki to volonte, Papa, pou fer, me pa ma volonte." Li ti touzour pre pou aksepte ki lavolonte so Papa pou realize dan so lavi. Pou rantre dan refiz Bondie, nou bizin, ebien, aksepte so volonte kouma Zezi inn montre kouma fer, kouma viv avek lavolonte so Papa. Parfwa, ebien, nou dir kifer bizin fer nou aksepte lavolonte Bondie? Ebien, larepons li sinp. Larepons li sinp. Toudabor, parski sa Bondie la, avan tou, chers amis, sa Bondie la, li kontan nou. Li enn Bondie ki pa fer enn kapris, me li rod touzour lemeyer pou so bann zanfan. E mo sir e sertin ki, pe inport lasitiasion ki ou traverse an se moman presi, sa Bondie la, li ena enn plan merveye pou nou, pou ou. Parfwa, avek letan, nou finn konpran larepons Bondie e nou ziz li touzour korek. Alor, nou trouve osi ki nou lafwa kapav grandi, savedir, kan nou pas dan bann moman difisil, dan bann eprev, ebien, nou lafwa grandi, pa parski nou gagn seki nou demande avek sa Bondie la, me selman parski nou gagn enn repons korek. Repons la, li kapav pa konform a nou volonte, me leplan Bondie, li touzour lemeyer. E nou santi ki li ti touzour avek nou dan tou bann moman, ki li Bondie, ki li bon ou ki li move, sa Bondie la, li touzour la. Mo anvi invit twa a set instan presi, a lafin de se mesaz. Alor, to bizin apros sa Bondie la. Va à Dieu sans crainte. Pran ta poz. Li pou vinn to labri, to soutien, ta kasiet, ta kaz devan divan, dan tou bann sitiasion. Ki sa Bondie la permet twa vreman apros li davantaz, afin ki li vinn vreman, ebien, enn Bondie ki a toultan marse avek twa. Alor, pran poz, Bondie ar twa. Nou priye. Nou Bondie dan lesiel, nou remersi twa de seki to'nn permet nou ekout to parol a set instan. Mersi de seki souvan defwa nou pas dan bann moman difisil, souvan defwa nou akable, parfwa mem nou fatige, nou pena lafors pou kapav avanse. Me to finn rapel nou ki rien n'échappe à toi, parski to enn Bondie ki trouv tou. To enn Bondie ki kontan nou, e to enn Bondie ki kapav transform enn sitiasion difisil pou vinn enn oportinite pou ki nou kapav grandir dan lafwa. To osi enn Bondie, kouma nou fek tande, ki donn nou de lenerzi. Kan nou fatige, kan nou aplat, kan nou, ebien, pena lafors, kan nou swaf, to kapav aport nou, Segner, seki nou bizin. To kapav donn nou seki nou bizin dan nou manze, dan nou bwar, dan tou bann sirkonstans ki nou bizin, e to kapav osi rafermir nou lafwa. Mo anvi priye twa pou to zanfan ki pe ekout twa an se moman, afin ki li kapav, ebien, si zame li'nn elwagn twa dan lepase, ki li kapav retourne à la bergerie, ki li kapav retourne à toi, parski se twa notre Dieu, e nou bizin ena konfians an twa. Que ton nom soit glorifié, au nom de Jésus. Amen. One day you'll make everything new, Jesus. One day you will bind every wound. The former things shall all pass away. No more tears. One day you'll make sense of it all, Jesus. One day every question resolved, and every anxious thought left behind. No more fear. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. One day we will see face to face Jesus. Is there a greater vision of grace? And in a moment we shall be changed on that day. And one day we'll be free, free indeed. Jesus, one day all the struggle will cease, and we will see your glory revealed on that day. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Yes, one day we will see face to face Jesus. Is there a greater vision of grace? And in a moment we shall be changed. Yes, in a moment we shall be changed. In a moment we shall be changed on that day. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. We'll sing and shout the victory.